Bank ni lachima singsa sepno khobwi juda juda sak khatimung rangno sak sak se nainani thangthani bejuao kwlaikha bank ni customer rok. Waisa o ba IDBI Bank o, waisa o ba UCO Bank o patimung. Aboni bai belai bejua kwlai laijak Belonia Bank ni customer rok patimung tangsalo Belonia UCO Bank o. Thanai 23 June salmario sak hamya naijakna bagwi nangwi tongma bai UCO Bank o 18,311 rangni kaisa cheque rimani sal chichar laiwi thangphano baithangni rang manliya khoroksa bank ni customer. Obo haino koksil samung Belonia Ramthakur kamini Ranjit Das mungwi khoroksa bank customer ni. Kok wngkha, sal kisa swkang Belonia IDBI Bank o rangni khua kwlaio bank ni sales executive Protim Paul. Aboni mungsa bo saklaimung riwi manliya bank manager bo. Bank customer rokni bwkhaktwi kaisa mamla khlaijak phano tabukswk jora mungsa pherbo phunuk manliya bank naikolnairok. Hwiwi tonijak patimung hujakya sanino kwrak tei kaisa patimung wngwi riphisukha UCO Bank song. Sak hamya naijakna bagwi rang nangwi thangnai 23 June salmario UCO Bank o joma rio kaisa cheque. 11 July sal jora mungsa ya mungsa bejua phunukjagwi tongnani nango Ranjit Das. Pher tamo hwnwi swngjakkhai State Bank no silsawi rio. Yaksi surwi phunugo UCO Bank ni branch manager sak baithang. Aboni logi logi belai tekto nangjakmani bo phunugo. হয়েছে গিয়ে উনি 23 তারিখ, 23 জুনে চেকটা জমা করছে, ঠিক আছে? তারপর second Saturday, Sunday আসলো, তো আমরা কি করছি, 29 তারিখে চেকটা পাঠাইছি এসবিআই। তো 29 তারিখে পাঠানোর পর নর্মালি এইসব চেকে 2 টু 3 ডেজ বা 4 ডেজ লাগে, in case of কোনো কারণবশত। তো তারপর 29 তারিখ আমি এখানে এই ব্রাঞ্চে জয়েন করছি 29 তারিখে। তো উনি 29 বা 30 তারিখ আমার কাছে আইছে। তো আমি দেখলাম ইয়েটা যে না, 29 তারিখে পাঠানো হয়েছে, 3 বা 4 দিনের মধ্যে আপনার টাকাটা আয়া পড়বো। আমি তাই তখন একটা এসুরেন্স দিয়ে দিছি যে, "দাদা, আপনার টাকাটা 3 বা 4 দিনের মধ্যে আয়া পড়বে।" আচ্ছা। আমি তো ইয়ে কইরা তারপরে ওমা দেখলাম আবার উনি এরপর একদিন আসলো, 7-8 তারিখ মেবি কিছু একটা, তো আইতাছে না। তারপর আমার তো আর এতদিন তো লাগতে লাগে না জিনিসটা। যেহেতু আপনার আমি 29 তারিখ দিছি, 4 বা 5 তারিখের মধ্যে ম্যাক্সিমাম আয়া পড়তে লাগে, 4 তারিখ বা 5 তারিখের মধ্যে। তো তখন আমি আমার সাব স্টাফ যে আছে, উনারে পাঠাইছি স্টেট ব্যাংকের মধ্যে। তো স্টেট ব্যাংকও ওই টাইমে কইতাছে যে, "না, আমরাও এটা তো ইয়ের কথা, এটা তো এতদিনে দিয়া দেওয়ার কথা, আমরাও ইমিডিয়েটলি এটা টাকাটা দিয়া দেবো।" কিন্তু কইও এখন পর্যন্ত, আজকের ডেটে পর্যন্ত তারা আমরা অ্যাকাউন্টে টাকা পাইলে তারপরে তাইনের অ্যাকাউন্ট ক্রেডিট করবে। Belonia State Bank ni sepno twiwi sebuk rokni tongrwng sitra tei tailik beli kok Belonia ni lukurokni thani salbrumno manjakna nangwi tongkha. Kaisa bank ni kaisa bank no chaya khwlaiwi baithangni khwlaithai rokno katiwi tongo bank ni samung tangnai rok. Abono twiwi customer rok belaino tekto nanglaijak. Bureau Report, Kokkhorang.